Hani hai tomung citra mangpili kasai peka Hiran Debbarma hani Tipra motani neta leader sini sak no gosibu buini bihig romno blackmail khai khayoi CHASMAI TONGMANI obo hai kok toma kasai peka ni Dipok Entertainment ni YouTube channel ni bising toi taukte booksom norok o video no share khaidi Belai kai tomung citra sak motok tongmani video kasai peka Hiran Debbarma mungoi Dolai district ni Tipra motani leader Manu ren 6 months romoi borok ren tong Manu buini bihig romno CHASMAI tongu obo hai kok toma kasai phai tongu taukte booksom kok sil chajak kha Tipra motani Hiran Debbarma hinoi hakai obo hai tomung tong hakai bahai nai sak ni Tipra sarongno obo hakai lok phunugoi blackmail khayoi buini bihig bai sak motok tongnai abo Belai chaya nukjago ang kubangma leaders no agi bu sabu taw bu sabu kebo leaders obo hai rok mani chaya muchangya ubagra bu sabu sal bakenu corruption kebo ba rang chalayo samung rok khailai liya buini bihig no chasma jawo tongo obo hai blackmail ni kaisa koktoma sopaika ani thani norok mangpili ni bising tei surai nukhana khorsa Dolai district ni buini bihig no CHASMAI tongoi manjakmani obo hai mangpili tabuk bini bumgoi police FIR ngai Manu PSO obo hai koktoma kubangma kok sajanai tongo o kok rok bising ni kok rok norno mangpili rok phunukma liya tamukai te kok rok bo saima liya borok ni je kok samani rok aborok no norno phunuk liya tei mangpili bu tomung citra CHASMAI tongmani mangpili no phunuk rak liya noroko mangpili ni bising ni nukhana o borok Hiran Debbarma mungoi bo Tipra mothani bumung riroi kubangma mafia gunda rok bai tongoi mafia rok khayo hinoi obo hai kok toma kasai tongo norok share khaidio video no je mansak share khaidi Belai khela simasa Tipra sa rok ni bagoi CHASMAI tongoi obo hai kai buini bihig rok blackmail khai tongmani rok apuni bagoi no jotto Tipra ni leaders neta khainai je kuno leaders phanungtu obo hai rok ta tongjabadi taukte booksom bikya phurkai tongdi hainu sisini borok tong thoklaimani pailaya bolong rogo thangoi rogoi manjangmani rok nugui tongo tei moholai rok ni berna thangoi bike accident nugui tonglaiman rok nugui tongo obo hai kai jodi no ungui to hakai jung bahai kai sing community sing Tipra sarong bahai kai indigenous ni salayo sak Tipra sa ni gosilayo jung bahai kai mothangjak mannai jung bahai kai dofa mannai jung bahai kai get Tipra land mannai get Tipra land ni bumung rilai jodi no jung corruption khailai kai buini bihig no blackmail khai chawi tongui to hakai obo Belai kheno chini Tipra sa ni bagoi chaya nukjago taukte bukuso ni bungu to FIR agi bu tong hini khnago tabuk bu FIR ngui tongo nong dokti obo hai ro no yakardi obo hai yakai rakai ni bungu to FIR agi bu tong hini khnago tabuk bu FIR ngui tongo nong na karjaklak ang buba garanago ob video ni maidame saklai ribo obo hai bor ro Tipra motan hoite boriskar khairi ba hakai Belai chanai bo hai corruption khainai borok buini bihig ro blackmail khayoi CHASMAI tongnai borok sak motok tongnai borok sikri sakra khainai mafia gunda ro Tipra motani notani bagoi ang buba garano yak jur khai sabu